Poila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh kunba voters khan para toh hoile family laga voter list toh sabo mon jai, nohole voter card laga number, vote card laga number kobo, etu number bi janibo mon jai, aro family laga list bi sabo mon jai. Etu toh hoile online te kina download kuribo paribo aro kina sabo paribo, eneka huta baji kuri thaka karne etu voter card aro voter number nohole family laga voter list tu kina download kuribo, etu la opor te apni khan ke etu video loi ani di ase. Etu karne ama khan eke logot sabo. First te moikhan toh hoile Google te voter.eci koina type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kurise koile niche te Voter Election Commission of India koina eneka interface dekhai dibo. To etu ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te voter laga mane ECI website to interface ena dekhai dibo. To yate to option bishi thakibo. Hoile bi apni khan ke services koina ekta option to ama khan dikhibo pari ase. Etu jaga he apni khan ke loi ani kena dekhai di ase. To services laga jaga te kunba laga phone version te toh hoile toh niche te pabo, aro laptop te hoile toh, nohole computer te hoile toh age phale pabo. Hoile bi services koina tate download electoral roll koina interface ena dekhai dibo. To yate symbol bi dikhi na ase, etu jaga te click kuri dibo. Etu ke click kurise koile next page toh ena khulibo. Yate toh hoile state toh choose kuribo, aro next te electoral laga year toh yate choose kuribo, kuntu wala apuni download kuribo mon jai, 2025 laga na 2026 laga, kuntu wala hoile bi, nohole jai ja hoile bi, 2024 laga hoile bi, apuni year tu choose kuribo. Aro next te revision laga ase na, nohole final laga ase, etu khan tu apuni choose kuribo. Ena kurina tate sal logote ekelog pabo. Aro next te district pabo. Aro tate English khan pabo. Aro niche te captcha code tu same to same etu type kuribo. Aro etu piche te download ke direct click nokuribo. Niche te part number tu choose kuribole pabo. Select all ke nohoi kena part number kuntu wala te apuni polling station ase, mane kot jaga te apuni vote cast kore, utu vote cast kura laga part number, mane kunba laga 5 thakibo, kunba laga 10 thakibo, part number, polling station tu kot jaga te apuni vote cast kore, utu station nohole utu part number tu hoile choose kuribo. Ena kurina age te apni khan ke download kurina dekhai dia, utu ke click kuri dibo. Koa nishina age te download PDF file kurina dekhai dia etu captcha code osor laga, utu ke click kurise koile eneka interface dekhai dibo, status progress koina. To yate tu hoile success koina zero ta ase, hoile bi ketia etu save hobo nohole downloaded hoi jabo, mane download hoi jabo, yate tu successful koina dekhai dibo de. Ena kura piche te apuni etu PDF file te download kura tu hoile apuni view kuribo, etu bi apni khan ke dekhai dibo. To sabi PDF file te pabo apni laga family list, nohole part number 10 hoile bi, 15 hoile bi, 20 hoile bi, kiman part number te apuni vote cast kuri thaki, utu laga part number pura yate pai jabo. Tate apni laga family members khan nohole voter card number, nohole naam khan clear ase na nai, thik ase na nai, mane Aadhaar logote nimili kena thakishe koile aro apply kuribo pare, aro thik thak thakishe koile, aro sal khan thik thak thakishe koile toh aro re-apply nokuribo, nohole father mother laga naam khan bi tate galti bi hoi thakibo pare. Ene khan thakishe koile toh apni khan correction karne bi etu BLO khan logote kotha kurina apply kuribo pare. Etu karne to etu ke click kuri dibo. To etu ke click kurise koile toh interface ena dekhai dibo, electoral roll koina 2025 etu dikhibo pari ase. Kunba laga toh hoile 2026 nohole 2024, eneka kuntu wala sal te apuni download kurise, utu hi yate show kuribo. Etu karne etu tu interface first page dekhai di ase, aro niche te saishe koile toh koa nishina niche te toh eneka list dekhai dibo, part number nohole constituency khan sob toh yate detail para dekhai dibo, aro apni laga voter number bi dekhai dibo, aro apni la naam, father name, nohole part name khan bi sob toh yate detail para dekhai dibo. To apni laga family name khan bi sob yate dekhai dibo. Kunba toh photo nadekhai, kunba la toh dekhai. Hoile bi bishi bhag toh hoile photo toh dikhibo napare. Hoile bi family laga details aro voter ID card number etu khan toh sob yate details show kuribo. Etu karne koa nishina kunba la toh hoile incorrect thakibo. To correction kuribo koile toh Aadhaar logote milabi, nohole date of birth logote milabi. Tate thik thak thaka nai koile toh apni khan re-apply kuribo pare, nohole correction kuribo pare. Etu toh hoile BLO khan ke submit kuribo. Ena kurise koile as per Aadhaar nohole date of birth nishina te apni laga naam toh correction hoi jabo. Father mother naam kunba la toh hoile galti thake, kunba la toh hoile initial khan thik thak nathake, as per Aadhaar nohoi kena thake, etu khan bi correction kuribo pare. Etu karne family khan laga naam khan kunba toh notun apply kurina thake, voter ID card toh, mane kunba toh purana bi thake. Etu karne apni khan family khan toh sob ase nai koina bi eneka download kurina check kuribo pare. Etu karne kunba toh hoile family khan sob ase nai koina kina check kuribo paribo, nohoile galti thakishe koile correction kuribo mon jai, etu karne kina sabo paribo, eneka huta baji kuri thaka karne voter khan laga list tu eneka sabo pare, nohoile download kuribo pare, nohoile correction khan kuribo koile bi voter ID card laga number khan hoile bi eneka download kurina apni khan view kuribo pare, nohoile sabo pare koina etu short para video banai di ase. Aro kineka apply kuribole ase voter ID card toh, etu toh next video te loi ani dibo. Etu karne kunba ekta Naga Tech channel te notun ase koile toh subscribe kuri dibi, aro like and share bi kuri dibi. Aro kunba najana khan toh olop idea pai thakibo karne asha kuri ase. Etu hisab te, etu process te apni khan step by step jai kena nijor laga voter ID card nohoile family khan laga toh hoile eneka view kuribo pare, nohoile download kuribo pare koina etu bi koi di ase. Kiman jon para sai dishe, bishi khushi paishe. Aro next video te log kuribo. Etia karne mani for more update sai thakibi to Naga Tech.